aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasumap kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluukkut. Unnummut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuiaqatigiinnut sulinerminni attuumassuteqarluartut maani ilisaritinnissaat pingaartippagut. Unnummut ilisaritikkusutarput inuppassuit ilisarisimavaat. Suliffianilu pinartoqarsimatittuusaarlugu suleqataa pilersaaruteqarpoq. Ja, tassa maanna tupaallatsitassat suliffianiippugut. Ivalu Anguteerarlu suleqatigaagut. Ivalu, sulerpit-una? Salloqittaarujussuarnialertunga suleqatitsinnik, pissanganartorujuuvoq. Tamaani salloqittaaqqusaapput? Sallunga annikitsumik atorlunga ajorneq ajorpoq. Okay, neriuppunga isumakkeerfigineqassalluta. Anguteeraq, illit pattagiaq sequmissimaneqartuusaassuaq, qanoq iliorniarpit? Tassa imaat, patiffissap ilaat nukeerussimasut taanna takutissavara taavalu misissortilaarsinnaanissaa kissaatigalugu. Torrak, inuttaata puttunnissaa pissanganaq. Ivalu, massakkut sianilerputit. Hej, hej, Ivalu-una, hej. Looqimaanngartariaqarputit ajortoqarsimavoq, naluara kina ippassaq kingulliulluni alarmi ikkutinngitsoorsimavaa, ajortoqarpoq, maangalaarit. Aappaa. Immaqa politiinut attuuminngaanniit. Immaqa kulingaartigalugu. Looqi pattagiaruna susoq? Ajortissimalerama annilaarsimangaangaarlunga alakkaasigut. Looqi. Takuuk, suliffiit aqqutigalugu inuppassuarnut attuumassuteqarputit, sunniuteqarluarputit, taamaammat kinamitami ilisarititassatut tulluartippatsigit. Unnummut qaaqqorusuppatsigit, aggissuit. Qujan. Ilaa. Ukua pissatit. Tikilluaqqusiuk Looqi Fleischer! Looqi, tamassarujussuaq. Qujanaq. Ajornaq, you are my sunshine. Ja. Appillattaarpa? Tassa. Qanoq ippit? Tassa ullaarli tupakkama ima tupatitaariarama massakkut tassa ima suli pissangavunga. Aap. Pissanganalaarpoq. Taama maaniit isiginnaartarakkit tupaallatitaasartut. Taama pissanganarpoq. Aap. Qanorpiaq ingerlassanersoq. Tassa ajunngilaq toqqissisimasinnaavutit. Aap. Taava politiinit sianilertutit. Qanoruna, qanoriliuk? Ima. Qujanaqaaq qummukaatigalugu politiinit sianersimannginnama. Ila. Imaat. Kinami taava immaqa oqaluttuarisaaneq aserungajappara. Naa politi ima. Surpriseqataannginnassagaluarpoq. Ila. Immaqa uffa napitsigisorissaat. Tikilluarujussuarit. Tassa Looqi, ila oqarnittut maanga, aggersarpatsigit suliffiit aqqutigalugu inuppassuarnut attaveqarnikuuvutit. Taamaammat inuppassuarnit ilisarisimaneqarputit. Aamma inuunermut isiginnittariaaseq qiimmaallannarlunilu nukittuallannartuuvoq. Taamaammat unnummut suliatit eqqartussavagut, assigiinngitsut oqarsinnaanngilanga suunersut. Taava aamma inuttut ilisarisimalerusuppatsigit. Piareerpit? Aap. Aap, torrak. Looqi, tassa illit aamaruutissani 1964-imi inunngorputit. Taava kingorna qeqertamiilaariarlusi kangerlummut nuuppusi, tassanilu peroriartorputit. Anaanat Aniki Storch, kingorna Viilinngornikoq, kisianni ajortigalugu peroriartorputit, kisianni aamma aanajaakkutit, aataajaakkutit, taakku annertuumik aamma peroriartorfigivatit tassa Piiniakkut Louisalu. Aap. Ja. Taavaappoq. Taava assiuteqarpugut tassa una aallartikkatta nuisoq nuunuara inequnartupilussuaq aataajamini paarineqartoq Piiniamik. Taamatut una anaanarni taavalu aatat ajoqiuvoq, tassa taamaammat nutserarpusi taamatut. Qanoq sunniuteqarnikuua illit taamatut aataakkunni peroriartornerit? Tassa peroriartorneq takornarinngilara, ilagiinni sulineq atuarfimmilu sulineq angerlarsimaffitsinni malunnarluarpoq. Taamaakkamilu aamma imaat. Soorlu inersimalerlunga tamakku suliaqalerninni takornangarivallaarnagu. Aap. Sulininnut sunniusimasut malugisimasarpara. Aap. Malugisimasarpara. Tassa avatangiisit taakkuupput. Aap. Taanna silarsuaq. Aap. Taava tassa oqaluttuarinikuuat tassa una ila inuusuttuunerit tamangajaat tassa, tassami kangerlummi peroriartorputit inuusuttuunerit tikillugu. Taava oqaatiginikuuat una ajuusaarutigilaartarlugu, meeqqat atuarfiat naammassigakku ilinniariannginnami tassa immaqa tassani aanaakkuit angerlarsilissanasoralutit erligilaarlutit kangerlummiiginnaqquaatit. Taava assiutigaarput angut inuusuttoq assut smartiusoq. Una immaqa kangerlummi, una immaqa taamani KGH-mi tassa sulineq nalaani. Suup uumma angutip uani piffissap nalaani qanoq. Suut sinnattorivigit siunissami takorluugaraagit? Tassa taamanikkut imaat KGH-mi oqarnittut sulivunga immaqa ulloqeqqarsimaarluta silami arlaanni tamaani Kangerlunni aggorissorsuugami tassa qanoq sumulluunniit arlaanni issiaartoqarsinnaagami tassa. Aap. Taamanikkut imannak takorluugaqanngilanga tassa kisianni sulillunga aallartippunga. Atuarunnaarama tassa. Sulillunga taamaaliminngaanniilli aallartippunga. Suliinnaavipput. Taava tassa 19-inik ukioqarlutit. Oqaluffimmi ajoqissaarumma nunaqqativi kajumissarpaatit immaqa atuaasunngorsinnaasutit. Taava tassa atuaasut sulilerputit. Aap, tassa taamanikkut ukiakkut. Eqqaamasarpara tassa naamik annipaluppoq arsaattugut Kangerluup Narsartaasa ilaanni suaartarpaluleriarmat sunaaffa ilagiit sinniisaat taamani siulittaasuulluni Adam Hviid. eqqaalaarlangagooq. Sunaaffa tassannga aperiniarlunga. Imaat, ataatsimiillutik aperigaanga. Aap. Ja. Tassa arsarniasaarlutik. Suu. Tassa taamanikkut eqqaamavara taamatut. Aap. Suu. Taava kisianni ataatsimiinnermi taamanikkut palasi tikissimalluni Qeqertarsuarmiit apersuivoq. Ataatsimiisitsivoq. Taava kikkut sassarusunnersut. Taavalu arlallit sassariarmata, ima, oqarpoq: Ajorunngikkussiuk taasisitsissuugut kina ajoqerusunnerlusiuk. Taava tassa taamani amerlanerpaani taaneqarlunga ajoqinngoqumannga ajoqinngorpunga atuaasunngorlunga. Ajoqinni. Suu. Tassa ajoqitut ilinniarputit kingorna. Aap. Taava aamma organistitut ilinniagaqarputit, aap, kingorna ilinniagaqalerputit, taavalu taanna silarsuarmi aamma ammaassinikuuvoq taanna nipilersornermut, sumiguna tuninikuugaatit? Ilaana tassa, soorlu kangerluk eqqaassagaanni taamani 80-ikkut aallartinnera tikillugu imaappoq soorlu Otto Sandgreen atuakkiamini 1973-imi saqqummertumi kangerluk eqqaasimagaa kangerluk nuna avinngarusimasuuvoq. Massa nunatta kitaani ilaagaluarluni. Peqqutigalugu inissisimaffia aqqutaasumiinnginnami. Taamanikkut tassa uagut nunaqqatigiit taakkua taamani amerlagallarat kangerlummi imaat. Taakkuulluta nunaqqatigiulluta ilisarisimalluinnarluta nunaqqatigiippugut. Taamani aalisarneq ingerlalluarpoq. Aalisartuupput piniartuullutillu. Taava allallu atorfilittaallutik. Tassa uninngaannangajappugut. Aap. Taava kisianni tassa atuartunngorama nunatta sinneranut nikiffik annertuallaanngikkaluartoq tupinnarpoq. Nunatta sinneranut nikikkama. Takusinnaallugu nunatta ilaa qanoq ineriartorfiusoq. Aap. Ila taanna allaanngorluinnarpoq. Eqqartorluarumaarparput kingorna. Una uaniilaarutta kangerluk ilaquttallu. Tassa kangerlummiilaassuugut tassani suli. Aap. Tassani nuliartaarputit aana Tunorni Emilia issiavoq. Aap. Katikkassi aana assersuiorneqaq inuusupput kusanarput. Taava tassa Emilia marlunnik erneqarpoq. Ilissi marluullusi meeqqiornikuunngilasi. Maannalu ernerata pania tassa ernuttat Paulannguaq. Aap. Sofamut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Paulannguaq Nielsen. Namima. Paulannguaq tamassa, nalunngilara pissangasutit. Ja. Kisianni qujanarujussuaq illit maani najussinnaagavit. Paula, illit oqaluttuuppatsigut tassa mikigallaravit, angajoqqaatit, aanaajaakutit, aataajaakutit, taamatut paarlakaajallugit najornikuugitit kangerlummi. Aamma kingorna Uummannamut nuummata aamma malinnaavusi. Looqimuna ilaqutariimmi taamatut sunniuteqangaatsiarnikuuvoq perorsaaqataalluni, qanoruna ilaqutariinnisuuguna pingaartikkai Looqi? Pingaartitarivai ilaqutariit ikinngutigiit ataatsimoornissarput. Suu. Ataatsimooraangassi soorlu Looqi peqatigalugu susarpisi? Nereqatigiinnerit, neriartoqusinerit. Aap. Taali. Looqi, Paulannguup tassa oqaluttuuppaatigut susoqarneri tamaasa ilissi siullertut Emilialu attavigisarlusi. Paneqarpoq ernutaqqiutit assiutigaarput Iva aana Emilialu assiuteqarlutik ajornaqaaq inequnaqaaq. Uku Paulannguakkut ernutaqqiutisi ernuttallu ilinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Sunik tunisisarpat? Tassa isumalerujussuupput ilaqutariit tamarmiuallaratta immitsinnut ajorluta taamanikkut tassa imaat uanga organistinngorniarlunga maani atuartunga Paulannguaq inunngorpoq Ilulissani. Taavalu tassa akornatsinniilernera assorujussuaq nuannerluni. Taava tassa mikineraniilli uatsinnut takujuarpugut najortuarpugut. Mikineraniilli nalunngeqaara qanoq inissisimanera pingaartigisoq. Allanik aamma takutitassaqarsinnaagaluarpunga soorlu akkanilu aamma qanoq imminnut ajugaaniutikuullutik pisinnaasarneri immaqa anneruniutilaarlutik sumi inissisimaffimmini nammineq pingaarnerpaaniukkiullutik ila. Soorlu quiangisatut immaqa. Immaqa nammineq uanga itsiunermut itsiuvunga soorlu taamatut immaqa. Imminnut unamminaarlutik. Soo, kisianni tassa taamani ataatsimoorpugut. Soo. Ja, oqarsinnaallutalu immaqa, oqarsinnaallungalu ullumikkut kissaatima immaqa ilagiuaannaraluarpaat suli tamarmiulluta ataatsimuussasugut. Kisianni aamma inuuneq tassa taamaappoq. Taamaalluinnarpoq. Soo. Ja. Una Paulannguaq tassa ima, ila marluullusi ilissi kangerlummi peroriartorpoq Looqi aamma illit. Assiutigaartusi una kangerluk Qeqertarsuup avataaniippoq. Nunaqarfik alianaalluinnartoq aamma tassa oqarputit ila avinngarusimavoq una aqqutaannginnami. Laura, illit taanna kangerlummi meeraasimaneri. Paula. Utoqqatserpunga tassa atinnigaasa nalinginnaasumik. Paulannguaq. Taamatut avatangiisaarlutit peroriartorneq aataajaakku najorlugit ilinnut qanoq sunniuteqarnikuua nunaqarfimmi peroriartorneq? Sunniutilerujussuunikuuvoq nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarfigaara. Taavalu toqqissisimanartuunera taanna qanoq pilluaatigisorujuuara. Suli tikittarpiuk immaqaluunniit? Naa. Naa. Tikittarallarmat massakkut ilagiuartarnikuuakka. Tassa kangerlummi massakkut qulit ataallugit inoqarput, immaqa illit inuusukkallaruit 60-70 missaani inoqarnikuuvoq. Qanoq illit qanoq isumaqarfigaajuk massakkut taama inukitsiginera, qanoq eqqarsaatersorfigisarpiuk? Tassa soorunami ineriartornerup taanna nassataatut isigisarpara. Ilinniagaqalersimapput taamanikkut ullumikkut meeraasut ullumikkut ilinniagaqarlutik kangerlummi atorsinnaanngisaminnik, ila, atorfigisinnaanngisaminnik, taamaattumik illoqarfinnut allanut nutsersimapput. Taavalu ilai aamma inuussutissarsiutit allat oqinnerusutut ittumilun pilerinarnerusut eqqarsaatigalugit, atukkallu pitsaanerusut eqqarsaatigalugit illoqarfinnut nutsitersimapput allanut. Soorunami kangerlui immaqa taakkua soorlu inuussutissarsiuteqartut periarfissinneqarsimagaluarunik allatulli inuussutissarsiutiminik ingerlatsisinnaallutik ilinniagaqartullu atorfigisinnaasaminnik periarfissinneqarlutik kangerlummiiginnarsimasinnaagaluartut. Ilumut. Tassa taamaappoq. Paulannguaq, una naggasilaassagutsigu uani apeqqut kingulleq ilinnut. Uku aataajarnut, aanaajarnullu ila oqarputit sunut tamanut, tassami qujassutissaqarlutit, suut ukua qujassutigerusuppigit aataajaamut? Peroriartornerput tamaat amigaateqartinnikuunngilaatigut. Ikiortuartarpaatigut, tapersersortuarpaatigut. Tassa sunniutilerujussuugami uannut. Pingaartitai toqqissisimanarissakka. Qujanarujussuaq. Taamatut aataja issiaqatigilaarsinnaagakku. Paulannguaq. Ja. Pattaanniarsiuk suuffamiitaarmat. Ja, qaangiuppoq, pissangajunnarputit. Assut pissangagami. Ja, nuan. Okay, Looqi. Tassa taanna ilinniakkat uku tamakkilaariarutsigit, palasiunerit kingorna eqqartorlualaassuarput, kisianni 96-imi tassa palasitut ilinnialerputit, 99-imilu palasinngorlutit. Taava taamatut palasinngorlaajullutit Uummannamut nuuppusi. Meeqqat uani, meeqqat eqqartoqqammeriaratsigu uku meeqqat ernuttat ilaat ilanngullugit. Tassa uummateqarfigivat taava aamma meerarsiaqartarnikuuvusi. Taakkua ilagivaat Niviaana. Aana assinga toqqissisimarpasittorujussuulluunniit sarliartittoq inequnaq. Massakkut allilaarnikuuvoq. Suli attaveqartarpusi. Sooruna pingaartissimaviuk taamatut meerarsiaqartarnissaq? Tassa aperineqartarnikuugatta uuminamiikkallaratta taamatut ikiortarialinnik ikiuussinnaanersugut, soorunami akuersisarsimavugut taamaattoqartarluni, taavalu una tassa niuersiara sivisunerpaamik tigummiarisimasarput. Niviaani piuminarnikooqigami aamma akulerulluarsimanermut akornatsinni eqqaamasassartarpassuaqarpoq. Ilulissaniikkatta, Ilulissani aamma, Ilulissani uukkatta 18-imi aamma malikkamitsigut. Qaammaterpaalussuillu uatsinnilluni tassa. Eqqaamiugut niviarsiaraqatini eqqaamiut kammalaatigilerlugit, kammalaasiussuullugit tamaani tassa. Uatsinniittuartaramik kammalaatinilu ilagalugit. Taavalu tassa ajoqersuuttaraluarlugu Looqimi ateqarpoq. Ila ajoqersuuttaraluarami naamik uangaana palasera. Palasiuna. Palasiinnavimmi ajorpaanga tassa. Suu. Ima Uummannami tassa børnehjemmimut sunniuteqarluarnikuuvutit. Taamaammat Uummannaminngaanniit inuulluaqquneqalaarusupputit. Jeg vil gerne sende en hilsen til Looqi fra mig og fra børnehjemmet, og takke ham for det gode samarbejde, vi havde gennem flere år, fra mig og fra børnehjemmet. Looqi betød rigtig meget for os, både når vi havde nogle sørgelige stunder og nogle festlige lejligheder. Når vi havde brug for ham, så var han der altid og hjalp både børnene, forældrene og personale og os andre i byen at komme og snakke om den sorg. Og så ikke mindst også tænke på også det festlige øjeblikke, hvor Looqi var rigtig god til, at man kunne bruge kirken til musik. Der var altid plads og tid til sang og musik. Og det har været virkelig dejligt. Og ikke kun i kirken, også selve på hjemmet og også ude i byen. Og tænker på sangkoret i Uummannaq, som også er en stor del af vores liv. Så han har betydet rigtig, rigtig meget for os. Det har han gjort. Og jeg er rigtig glad for at kunne sige tak til ham. Looqi toqqissisimanarpoq, nuannerpoq, ammasuuvoq, nipilersullaqqittuuvoq. Ajornaqaaq. Uummannami børnehjemmermiunut qujanaq aamma tusarneq, una Heidinnguaq erinarsortoq. Annimut qujanaq. Niviana isiginnaassagunarsuuvoq, Niviana oqarfigilaarusuppigit? Aajuna ikunga assiliivimmi. Niviana qujanarsuaq. Allisimavutit assaa. Qanoq nipilersullaqqissitigaat. Arlaannik ingioriartorumaarparma. Ii, yes, tassa qilanaarpugut tassunga. Tassa Uummannami ukiut 18-inik palasiuvutit, tassa Uummannap oqaluttuarisaanik palasiunerpaavutit, taava tassa illoqarfimmut sunniuteqangaatsiarnikuuvutit. Børnehjemmi aallarniutigissagutsigu, tassa Anni eqqaavaa aliasunnermi nuannaarnermilu sutigut tamatigut suleqatigiuminartuusarsimasutit. Una suleqatigiittarnersi soorlu børnehjemmimilu qanoq illit oqaasertalersinnaaviuk? Tassa eqqaamasanni saaffigineqartarsimavunga ikiuuteqqullunga, suleqataaqqullungalu. Soorunami pisinnaasannguara naapertorlugu, pisinnaasaa naapertorlugu ikiuunniartarsimavunga. Aamma meeqqat børnehjemmimi imaat najugaqartut, soorlu apersortittussat, taavani qeqartussat, ilagisarnerini immitsinnut assorujussuaq sungiuttarsimavugut. Soorlulu atuarunnaaraangatta uanga maqaasisarlugit. Taava ullormanna tikillugu takugaangakkit uatsinnut ilassiuttuartarnerput taanna nuannertorujussuuvoq. Aap, taamaassaaq. Suli immitsinnut eqqaamalluta ila qanoq nuannaritigaluta, nuannarilluta naapinnitsinni malugisarlutigu. Aap, nuanneq. Taava nipilersorneq aliikkusersuinerlu tassa ataatsimoorneq una uummateqarfigisorujussuuat. Soorlu Uummannami oqaluffik, allatut aamma atortarpoq tassami tusarnaartitsivittut una ila ammaannikuuat illoqarfimmi. Oqaluffiup aamma taamatut atorsinnaaneqarnera qanoq oqaasertalerusuppiuk? Tassa eqqaamanartuaannarpoq, nuannertuaannarpoq, soorlu Ajukkua Børnehavemiut tusarnaartitsisut, qanoq pinerpoq immaqa poorskilerneraniunngikkunni juullilernerani. Kisianni sumerpiamiusimanerpoq eqqaamajunnaarpara. Kisianni piuminartaqaat aamma soorlu meeqqerivik taamani saaffigisarparput ajornanngippat tusarnaartitsilaarsinnaanersut. Taakkua soorlu aallarniillutilluunniit juullimut imaluunniit poorskimut tusarnaartitsinermut. Aap, taamaasilluni ataatsimoorfiulluarpoq oqaluffik. Suu. Naalagiarniinnaanngikkunik. Suu. Aap. Tassa ukiorpassuarni ila nunaqarfeeqqami kangerlummi najugaqariarlutit taamatut Uummannamut nuupput soorunalimi angalasarputit ilinniarnerni. Una Uummannamut tikeqqaarnerni suut pingaartissimavigit? Tassa taamanikkut eqqaamasarpara decembarimi kaperlaleruttortoq Uummannamut tikippunga, taarseruttortoq. Taava tassa sungiusaqqaarallarpaanga palasip taarserniakkama utoqqaap decembarip naanissaata tungaanut. Taava tassani soorunami sungiusarninni imaluunniit ilinniartitsisorisama pingaartitaa aamma uagut tigooqqarpakka. Tassa illit oqarnertut erinarsorneq nipilersornerlu. Erinarsorneq pingaartumik tassa toqqammavigalugu inunnut akulerutipallappunga. Ila tussiaqattaartartut erinarsoqatigiillu arlariusut taamanikkut tamaasa naapissinnaallugit. Arlaatigut immaqa taakkununnga akuusarsimanngikkaluaruma Uummannarmiunut akulerunniarnera immaqa ajornarnerusimasinnaagaluarpoq. Imaluunniit amigaatiginartumik akulerunniartarsimasinnaagaluarpoq, kisianni erinarsoqatigiit aqqutigalugit inunnut taamaallunga assupilussuaq akulerutipallassimavunga. Torrallassimavunga. Tassa akulerulluarsimavutit. Taamaammat taanna eqqartulaassuarput tassa tikerlaajunerit, kammalaatit attaviginikuuarput Kaali Markussen, Karl Markussen. Taava tassa taanna Uummannamut apersoratsigu apuuteqqaarneri imatut aperigakku, apuuteqqaarnera qanoq eqqaamasaqarfiginera imatut oqaaseqarpoq. Tassa ukioq eqqaamanngilara kisianni tassa eqqaamalluarpara kammagigaluarmat aamma Jonas Malakiassen ernertorparput. Pilerpaanga kammalaat palasitaarsimavugut inummik inussiarnersorujussuarmik. Pilerpaanga kina Looqimik atilik. Tassa taamaaleriarmat tappikkumut pulaaqatigisalerpaanga. Taamaalillungalu ilisarisimariartulerlugu nutaamik sunaaffa Looqi. Nutaamik iserfigisarput Looqi. Assorujussuaq inuppalaartuugami aammalu qanilaarsuni. Inuk taamaattoq ittoorneqarsinnaagami ingerlaannaq tassa aqqutissarput sunaaffa paasivarput. Ila palasit siullermik eqqaasagaanni allat ittoorisarpagut ataqqillugit. Kisianni una inuk ittoornanngoruttorami naamik sukkinnarpoq ila. Taama uagutitoorlugu. Tassa imatut paasillugu inuk tikilluaqquisoq ittoorfissaanngilaq. Inuk tikilluaqquisoq qanimut tikilluaqqusariaqarpoq aamma illuatungaani. Tassa taamaalilluta Looqi ilisarisimalerpara aammalu ukiorpassuarni ilisarisimasaqatigiilluta ullumimut tikillugu nuannersorsuarnik misigisaqartarpugut uagutsinnut nammineq nassaarniarnitigut ilaatigullu aamma imerpalasortaleriaraangatigut suli nuannernerulersittarlugu. Aa, Kaali. Tusarfigeqqissaarpoq. Aap. Erniinnaq. Kaalilu ilissi taanna ikinngutigiinnersoq qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Nuannersorujussuuvoq Kaali kammalaatigalugu tassa. Angalaqatigiittarnitsinni aamma immitsinnut attaveqatigilluartalernikuugatta. Aap. Palasitut angalaninni angallassisoralugu imaluunniit sulinngiffeqarnermi Europamut assigiinngitsunik angalaqatigalugu. Aap. Tassa angallassisorisarpara arlalitsigut angallammik aammalu snescooterinik alla Taanna eqqaalaarumaarparput. Aap. Tassa angalasarneq eqqaavat. Atagu una Europamut angalasarnerit ilaat ilanngullugit. Tassa angalaneq Emiliat angalangaatsiartarpusi nunat assigiinngitsut tikinnikuuasi. Taamaallusi aamma kammalaatisi angalaqatigivasi oqaluttuassaqarpoq. Aap. Kaali. Taava una ila feriaqatigiittarpusi aamma taamaallusi krydstogteqatigiippusi tassani aamma nuannersumik oqaluttuassaqarputit angut ataaseq isumassarsivoq Qanorooq. Aap, tassa oqarnittut isumaqatigiippugut umiarsuarniarta Manerassuarmi. Tassa ullut tamaasa oqarluaannarani umiarsuarniarneq ullut tamaasa tallimanngornerusoq. Tassa taakkuttaa nuannequtigisarami. Taamaasilluni Qaqortorsuani pisorujoortoq ilerput palasi. Silaannakkoortaat makku soorlu aajarsuaq atuarlugu. Misilikkusulerpaa, pilerpaa. Ataatsimilluunniit pinnartoqangalit palasiutit silaannakkoortut takugaluarutsigit. Taava tappikkumut utaqqisarfimmi kaffaarimi uanga illuatungaani nunniffissaanut immaqa 70 meterit missaani silaannakkoortussaagami. Pujorpissuani taavunga siorna tungaani raataaqqarpissuat tungaani. Emilialu uangalu nuliara illuatungaani nunniffissaanukarpugut tassa. Aarimmi taamaasilluni taaka tullinnguuttoq. Uagutsitoorsugut aluttulerpaa tassa pituttorsuup timaa. Aarimmi piareeramikku tassa tassunga uajaarsuarmik akkiukkamikku. Una soriallartoq palasi silaannakkoorluni akkertorsuanngorpoq. Aamma oqarnittut ila suna tupinnarami palasi silaannakkuulaaraluarami ulloq taanna. Ila kisianni soorlu silaannakkoornerani illernerulu soorlu qeratavallaalaangajattut ila. Avataa tamarmi niu tamarmi avammut saallutik. Tassa silaannakkuarami, immaqa minutsit ataaseq missaani imaluunniit inulaarlugu. Aamma nunninniariarami taakku inuimartigungaanni asulu aamma soorlu ila uummassuseqarpiaq. Qumigiummerlugu tassa anuiaqalermallu killitsip pilerpoq. Qangattarlungalu silaaruppoq. Pilerpara aali una oqalissuup ulluinnarni qilamut tunngasunik uppertinniarsarisuaatigut tappavunga illuaallappoq silaaruppoq. Pilerpara qanoq ilillutit uppertinniarsarisuaatigut taamani qutsilaartumik pitsit silaarutsillu. Ai, takkisimi illarnarpoq taavani unnukkiartorsuaq tassa issartissimaarparput taanna palasi timminera ila. Tamakkorpassuupput ila nuannersut kingumut. Naapikkaangatta aamma uagutsinnut ilaartaarutta eqqartortakkagut. Nuann. Kaali oqaluttuattaqqivikkami ila tassa taanna immaqa nunamut tunnganera taanna tulluarinerusimappat taanna silaarutinngilaat taava qanoq suut eqqarsaatit illit? Aamma nunani qiviapajullunga portusoorujussuugami, portusoorujussuugami. Imaat ila umiarsuaq taanna quleriit 18-iugamik. Aha. Sama inuaraannguit tasama tassa. Aa. Immaqa uffa assiutigeruttoripput taanna tassa umiarsuaq ima, ata aap, oqaluttuaannarit. Taava tassa ingerlaassaarlunga imaat pava tassa qaarpiarpiarsuaniikkama. Imaat. Suu. Aamma qiviarlunga silanga taartitaalioriannguarlu taama silarsuaqaraluanngilaq immaqa tassa paasillugu portusuup naamik sapersimallugu ullumimut tikillugu taava. Taava ima apissikkuma tummarfissaqaraluarama soorlu imaasattunnguamik avaar. Taanna qaangiinnartorsuullugu. Aammalu apissinnerama ima silatalerpunga itersaraanga taassuma tikisitsisara. Uunga tummalaarit, uunga tummalaarit. Taava eqqaamarpianngilaq tassa taanna silaannakkut timmineq. Suu. Ima. Tapiipputit uanga nuannaartorivakkit. Taava tassa aamma Kaali ila oqaluttuaq nuannerpallaaqimmata naggaserlunga aamma allamut oqaluttuassaqarpoq atagu tusaalaariartigu. Taamaallutit aamma snescootereqatigivat aqqutissiuillutit taanna aamma nuannersumik oqaluttuassartaqarpoq Qanorooq. Aap. Tassa taamanikkut aamma sianerpoq kammalaat Qeqertami suliassaqarama tassa Nuussuaq ituillugu. Maaji aallartinnerata missaanioqqooqaaq. Ajoqersuusinnaavunga aqqutaanik snescooterinik uanga allanut attartorlunga igaatigissuakkit. Ilaana kinami aamma taama alianaatigisumik ila taqqavunga itigartitsisinnaammat. Aallarpugut tassa pillaani naamik sivitsunngitsoq Nuussuup qeqqani illukassaartukkatsinni pivugut. Taava kujamut qiviarsunga koornguup tungaanut. Taava pilerpaanga Sukkuusut oqarpunga kanunga koorunngakkuussasugut kisianni takanunga qiviaraassaarama koorunngua nalaat putsileriartorsimalluni naamik. Kisianni ingasanngani. Kisianni upernaaq tassa taamaattaamik sila nillertileraangami imaattoq taavalu kiak imminut imaattoq pujulertaa. Takanunga aallarsimatsiaannarluni tassa putseerimi pulagani. Aammalu qanittukkut ingerlasoqarsimanngeriarami apeqqammillunilu. Ajoqersuusiusaarluni malunnartumik ila naamik sumiifferukkiartulerama. Nalunngikkaluarlunga koorunngua tungaanut amukajaaginnartussaat maluginngisannik talerpiup Iisaamiup tungaanut ingerlaartuaarsimagami. Kiisa minisorujunngorput tassa unatsiaannarlugu ersilerluni. Taamaasilluni ingerlaniaraartugut immaqa arreeruttorami kinguninnit apullaraminga. Ilpa umaga sisuilaartit immaqa 5 meter misaqqimallunga. Aallaqqikkamu tassalu siornatungera nalunarsiulluni unatsiaani. Una soriallartoq nakkartorsuannguamut qanoq ititigisorlu nalullugu. Isumaliorlunga en, to, tre kisitsillunga. Tre piguma, snescooteri tunngippat pissinniarsunga nalugakku qanoq ititigisumik nakkarnerlugu. Kisianni en, to, tre-rtungalu snescooteri taava tukkamik. Taava aallariaraluarama illuatungaanut qujanartumimmi tassani immaqa 2 meterimik aallariarfissaqalaarluni siumut. Una soriallartoq killinni tappaangaanniit snescooterertorsuulluni pala killinni tukkami qangami saviminerpalunnguarsi. Immaqa meterimik saneqqusaarlugu. Pilerpara uumaarsuagaa taku alaarparma aamma toqungajaqaarma ukumi uanga pisuusorsuullunga ajalu tamaanaannarsuakkoorukkakkit. Tassa pilerpara naamik ajortoqarpoq ila oqarpunga aap ajortoqarpoq. Pilerpara kanunga sisussuunga nillerpallanngikkuma aatsaat malissuarmik nalugatsiguma ila putsereerigami ataatunga qanoq portutiginersoq. Tasamuna sisugama naamik ajorani. Taava ingerlangaatsiartoq malunnarsilerpoq koorunngakkoortugut. Koorunguunaqqan periallaat upernaarpalaaq qaqaarpalaarsuaq aliana. Tappikunga periallaat tappinngaannarsuaq kisimi pujortoq. Pilerpaaq qaqamut qeqertanut tikissuugut oqarpunga immaqa halv time tassami qeqqarneqimmat. Tassa qeqertamut tikippugut ajunngilaq. Taava suliani naammassereeriarmagit qeqertani avannamukarpugut. Taava avannamut ingerlaarluta ikerasakkoorniaraluaratta pilerpaaq ajorinngikkukku kujaqqutigiinnarlugu Uummannap tungaanut toqqaannartikkut. Nuffiumaneertunga avannagerlugu takulerpakka inuliarsuit marluk. Avannaqqutissanerlugut imaluunniit kujaqqutissanerlugut. Akulloqqullakka. Malikkaangat palasip. Tassalu akornanut pilluta malugilerpara Ilulissat taakku marluk akulloqqunnerminni imaluunniit akornanni Sarfap piliaani aakkartortoq. Tassalu kaajallassinnaajunnaarutta tassami kaajallariarniarutta pulaannartussaagatta. Ussersuuppara palasip tunuatunginniittoq. Apissiteqqullugu ingerlanera tamaat siumuinnarlu tikkuullugu. Uangalu tassa siumuinnaq apissitillugu. Naatsumik oqaatigalugu angallassaq puigorpara uani annaanniaanilerpunga. Tassami ila aakkarneq eqqarsualeratsigit. Pivugut, pivugut immaqa minutsit missaat snescooteri nakkaallakkaluaqqat qeqqittarlutik. Tassa nalunngilara taanna ajoqersuusara nakkartereerlugu. Uannuinnarmik annaanniaannalerami siumut tassa. Malugilerpakka snescooteri tuppallattarneri manngertilersoq tassa nalunanngitsumik ajunngitsumik sikummilerlugu. Ila kingumut qivialerama kisimi ajorput taamanikkut tassami nalunngilara aana angallassaq ila aqqutissiuusara avani aakkarnermut nakkareerluni immaqa niaqua nuillat. Kingumut qiviariallaarama tassani palasip pujuallagisimavaa snescooteri avataatuaq serpalittuinnannguaq ila kisimi isigisat nuannerpoq takoraannerluni nalunagulu annalluta tamatta. Pilerpaa sikkugiinnermut pitta. Kammalaat utoqqatserujussuarpunga tamatta ajunaartingajaqaagut uanga pisuullunga. Taamanikkut soorunami utoqqatserneq qanoq oqassuunga, naammanngilaq oqaasiinnaq kisianni assut ajornartumik utoqqatserfigaara aamma. Kukkuluttuutileraluallarakku. Naak taama pilianngoruttorlu. Aap. Nuanneq oqaluttuatik Kaali, takkumassakkut tamassi maaniikkassi qujanassusia. Qujanarlu taamatut kammalaatit inuulluaqqulaarsinnaagakku ilisaritillugulu. Suu, uangattaaq qujavunga aamma Looqi unnummi maani ajunnginnerpaamigaasiit nuliannguillu Emilia ilaqutannguasilu. Ajunnginnerpaamik kissaallusi unnussiorluarnisassinnik kissaappassi. Taamaalilluni takullassuugut. Ii, naluara. Tamakku Kaalimut qujanarujussuaq, sunaaffa taama sukkatigisumik snescooterersinnaavutit. Kaali, isiginnaassuinnarsiuk, inuulluaqqulaarusuppiuk? Kaali, qujanarujussuaq, alianaaqaatit. Tassa kingumut nuannersut eqqaaqqajaannarput. Taamatut saqqummeravit. Allat aamma Romamiilluta ilanngussimagukku qanoq nuannertigissanerlugu qernertormiorsuit marluk kukkullunga sunaaffa inussiarnersaarfigisussaanagit immaqa piiaaffiginialeraluaraannga. Nipera tamaat kalaallisut suangasarakkit ukorsuit peerniaritsi. Peerpai. Tassalu ilakkit illarpaluttorsuanngorlutik. Eqqannguannillutik. Tamakkua tassa nuannersorpassuit Kaalilu eqqaallattaangarisarpagut naapikkaangatta misigisarsimasagut. Suu. Ikinngutigalugu nuannerpassuaq uangalu aamma kammangerusuppara. Suu. Naggasiullunga Kaali nulialu aamma katisinnikuugatit. Taava Kaali nuannarissamini ilanngussinngitsoorami tassa taanna. Illit katimmata naalagaaniarneq pillugu qanoruna oqarsimassutit? Nuliaq uiminut naalagaanngilaq kisianni uia imaluunniit eqqaamanerluppara taakkutitartaa. Isumaqanngilarooq arlassi naalaganngortoq. Ila. Soorlu taamatut suu. Taannagooq maannamut suli atorluartaqaaq. Suu. Ajunngilaq, Kaalimut qujanaq. Taakku ingerlaqqilaartariaqarpugut massakkut, tassa Uummannaq naggaserlugu erinarsoqatigiit taakku eqqaallatsiarpatit erinami peqataasarnikuuvutit. Tassa eqqaavat aamma una erinarsorneq pinngitsoorsinnaanngikkit. Taamaasillutit aamma nunaqqatigiinni pulanikuullutit. Ukua erinarsoqatigiit ilinnut qanoq isumaqarpat? Sorujussuaq perorsaatiginikuuakka taakkua erinarsornerup tungaatigut, tassani nunaqarfinnguaminngaanniit Uummannamut nuukkama, tassani nunaqarfinnguami Kangerlummi erinarsortartoqaraluarluta, erinarsoqatigiittaraluarluta allatulluunniit nipilersoqatigiittaraluarluta ukua ilagilerakkit assorujussuaq paasisaqarlungalu erinarsornerup tungaatigut pissarsivigisimavakka. Aamma erinaataat atortagaallu nuannersorsuit. Angalaqatigisarlugillu Frankrigikkunnut maani nunatsinni tusarnaartitsiviit tamaasa tusarnaartitsivinikuullugit Ilulissat manna Sisimiut. Kujataata kisianni tikinngilarput. Marloriarluta Frankrigimiippugut erinarsoreerluta. Ajorassi. Suu. Assa. Suu. Taakkua soorunalimi aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Uuma. Noqi, Uummannaminngaanniit erinaq. Qujaffigilaarussullutigit maani Uummannaq erinami peqataajuartarnikuunerit peqqutigalugu. Nammineq aamma nalliuttorsuit orninneranni ulapittaraluarlutik palasitut, uagut aamma erinarsornitsinni peqatigiuarsimagatsigut. Qujanarujussuatit. Aamma makkua ilagut tamakkeqqanngilaaraluarpagut unnussiorluaruttornissatsinnut kissaappatsinnik kissaateqqippatsinnik. Bye. Bye bye. Ja. Tassa ataatsimoorput massakkut. Erinaq arlaannik ima inuulluaqqulaarusuppigit? Erinaq qujanarujussuaq. Aamma ilissi taamatut inuulluaqqusisinnaagassi, uagut inuulluaqquassi, qularnanngilluinnarpoq aasiit nalliuttorsaarneq aamma ilissi nuannequtaalluarumaartusi. Tassa nalunngilara Uummannami pinngitsoorneqarsinnaanngitsusi. Nalliuttorsuit atorluarisigit aamma sungiusarluartarisi. Arlaannik takullarumaarpugut. Taali, qujanaq. Taakku illit massakkut tassa erinarsorneq pisariaqartilluinnarpoq maanilu Nuummi nipikkut erinarsoqatigisarpatit. Ataasinngormat alianaattoq kangerlunut una sungiusalermassuk arlaatigut pasittappit? Taannaqamiuna. Okay, ja. Ajunngilaq, tassaniinniarli. Tassa. Nipikkut qaangitsi uunga qaaqqorusuppakka. Tassa taanna ataasinngormat sungiusagaat. Aap. Alianaattoq kangerlununa. Aamma illit Pavia Kastler suleqatigalugu tassani aaqqissueqataanikuuvutit taallani ilaat ilanngullugit. Periarfissikkusuppakkit erinarsoqataasinnaavutit piumaguit. Glenni ingiortigiumaarparsi, aap, nuttugissamik. Aamma issiaannarsinnaavutit, illit sorusuppit? Toqqusaarlukkami immaqa. Suu, toqqusaarlukkami ajunngilaq. Suu. Tusarnaarluaannartigit. Nuannerluinnartut. Taava oqaluttuassartaa taanna aamma oqaluttualaarsinnaavara. Aap, suu, ajunngilaq. Taanna taallaq saqqummeqqaarnikuuvoq Arnannguaq Brobergimik taalliarineqarluni. Aap. Taamanikkut taava 1990-imi Kaarlummi Kaarlup iluatuaani eqqittumi aasiveqarnialermat, taallat allaasimagaluarpoq. Aap. Taalliareqqaarneqarnermini. Taava inuttaa taalliortuup aperalunga, aperinikuuara taanna taallat aaqqissuussinnaaneriga. Aap. Ullumikkut atorneqartarneratut imaattoq, taallalerlugu. Taava inuttaata qujarullugu aamma tigusimavaa. Arajuukkullumi aamma oqaluttuarami taanna qujassutiginikuuaa nuannaarutigineqarlugu taamatut. Qujanarpoq. Taallat imaqalersimammat. Tassa aaqqissuussinikuuaa 1990-imi. Aap, suu. Aap. Arnannguaq Kina Broberg illit suleqatigiillusi. Aap. Taallai. Aap. Suu. Nipi, Glenni takanna. Qujanarujorujussuaq tusarneqaasi, qujanaq Looqeerinarsorfigerusukkassiuk Kalaallit Nunaata sinnera. Nuanni. Tassa imaat ullaajugunarpoq allassimasoq. Imaat ingi. Arfininngorpanngusussa, sussaarpaannguaq. Naa, qujanartumik imaallaat. Imaallaat miasussuit. Ajunngilaq, Looqi, tassa ingerlaqqeriarutta massakkut. Una inissilluareerparput tassa palasitut sulivutit. Taava maani massakkut Nuummi, ukiut kingulliit maanga nuuppusi siorna. Taava provstitut atorfeqarputit, inuit immaqa amerlasuut nalugaat taanna provstitut atorfisuunersoq, naatsunnguamik nassuialaarsinnaaviuk? Tassa Qeqqani provsti, domprovstiuvoq. Tassa biskop tullia, taama taaneqarsinnaasut imaattoq, soorlu imatut. Provstiuvoq kisianni nalinginnaasumik allatulli provsteqatittut. Avannaani Kujataani Qeqqanili provsti assigiipput. Kisianni tassa taanna domprovst, soorlu biskoppi aallarsimanerani paarlattaasassasunga uanga. Domprovst. Taava taanna inissipparput. Looqi, taava tassa maanga pinngilaat taanna Nuummut domprovstitut sulilinnginnerni Ilulissat aamma najorpatit ukiut pingasut. Ilulissaninngaanniit inuulluaqquneqalaarusupputit. Uuma. Naa. Aluu Looqi. Looqiuna inuk qiimasoq nuannaartoq alapernaattorlu. Looqi naapeqqaarpara ukiorpaaluit ukiut matuma siorna politikkikkut suliaqarnerup iluani. Taamanili tassa attaveqatigiinnerput ingerlajuarnikuuvoq. Looqip nukittoqqutigivaa inuiaqatigiinni pisut malinnaaffigiuaramigit aamma inuiaqatigiinni susoqartillugu akuujuartuugami akoorusuttuullunilu. Erinarsorneq aliikkusersuinerit nuannarisarivai ingerlanneqaangatalu akuunissani pingaartittarlu. Ilulissani, Ilulissallu eqqaani nunaqarfinni pinaveersaartitsinerup iluani qaammarsaaqataanikuuvoq sunniuteqarluarluni. Imminut toquttarneq akiorniarlugu innuttaasuni paasitsiniaanerni saqqummiisarluni tapertaalluarnikuulluni. Looqi suleqatigalugu naatsorsuutigiuaannarneqarsinnaavoq, ikinngutigiinnersuuvoq, saaffigiuminartoq, kikkunnullu tamanut inissaqartitsisoq. Anersaakkut peqqissumik inuiaqatigiinni inuuneqarnissaq pimoorullugu anguniartuarpaa, ataatsimoornermillu pilersitsinissaq pingaartillugu. Looqi Ilulissani peqqini sunngiffimmiinngooq inuulluarit, ajunnginnerpaamillu kissaappaatsit, maqaasivaatsit, aamma uagut Ilulissani maqaasivatsigit, tassami inuttut ersarissuutsillu sunniuteqarluartillu maani inooqataasimanerit nuannersumik misigisaqarfiginikuugatsigu. Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanaq. Qujan. Avannaata Kommuniani borgmester Palle Jeremiassen, qujanarujussuaq. Atagu una Palle eqqaasaa isumaqarpunga pingaaruteqartoq, tassa taanna ila palasitut sulinissinni aamma assigiinngitsorpassuarnik inunnik suleqateqartarpusi inuinnaat ulluunniit. Taanna imminut toquttarneq akiorniarlugu illit aamma sunniuteqangaatsiarnikuuvutit, paasitsiniaallutit ilinnut taanna palasitut sulinerneq qanoq iliuuseqarfigisarpiuk? Tassa qujanartumik ullut tamaasa suliassaq taanna naammattoorneq ajorparput. Kisiannili takussaalluni. Initoorujussuullunilu. Ila nuanninnginnami aamma misigisarinikuullugit ilaquttat akornanni. Initoorujussuuvoq inooriaatsimut. Taamaattumillu perusunnarluni pinaveersaartinniartigu. Taava allamik sakkussarinngilarput oqaloqatigiinneq. Ila suliaq oqimaappat, oqimaatsuuvoq, taamatut kajumissaarini taamaaliussanngilasi, taava ajorpoq, oqimaappallaaqaaq. Taava kisianni aggersaagaluarutta taamatuinnaq isikkoqartillugu, kisiat eqqartorniarsaralugu inuppassuit nakariunnanngilaat suliaq eqqartugut nuanninngimmat, aliasunnarmat assoroornarlunilu misigissutsikkut. Taava nuannersumik imaattoq tunequtaarluta eqqartortariaqarparput. Taamaattumik taamatut angalagaqatigiikkaangatta nunaqarfimmiut aliikkusersorniarlugillu nuannersunik erinarsornikkut allatigulluunniit immersorlugit. Aap. Tunequtaartillugit, allanillu aamma soqutiginartunik eqqartugassanik soorlu sexologi aamma peqatigalugu imaattoq angalasarpugut assigiinngitsorpassuarnillu eqqartuisarluta. Taava suliffeqarfiit assigiinngitsut tunequtagut, tunequtaalugit siunnerfipput eqqartortarlutigu. Torrak. Suu. Aamma una annaanngilaq soorlu immiup toquttarnermut tunngasoq aamma soorlu ulluinnarni inooriaatsini ajornartorsiutit oqimaatsorsiortitsilersinnaasut aamma pinaveersaartinniarlugit eqqartuisarpugut. Aap. Kusanaq. Taanna taamatut sunniuteqarsimanerit. Aamma inuppassuarnut qularinngilara isumaqartoq. Aamma pisariaqartoq suli ajornartorsiutitsinni annertunerpaaq ilaagami taanna inuiaqatigiinni. Tassami. Aap. Taava tassa massakkut ila sulinernut pulariaratta suleqatit suuffamut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Ivalu Reimer. Ajornaqaaq. Ivalu. Alunnguaq. Oqaterpunga. Ullumi Oscarinnattussaagaluarputit tassa ullumikkut tupaallatsitsinitsinni. Uangaluunniit tupappunga sianermik isumaqarlunga taamarsuaq pinianngitsutit. Qujanaq. Ivalu, qanoq iliorsimassagaluarpat politiinit sianersimagaluarpat? Assut immaqaasi oqaasipiluttorsuullunga oqalussagaluarpoq. Ni tassa, qujanaqaaq tassunga killinnginnatta. Ila. Suu, Ivalu tassa illit ilinniagaqarputit taava 21-mi palasitut sulilerputit. Aallaqqaammut Looqi suleqatitut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Looqiuna inuk taalersuaq. Una ulluinnarni suleqatitut saaffigiuminartoq, ammasoq, nuannaartoq, sukkulluunniit saaffigineqarsinnaasoq uanga nammineq inuttut artorsaateqaruma Looqi saaffigisinnaavara. Taavalu Looqi suliffitsinni ulluinnarni qiimmassaasutut oqaluttuarpassuaqartarpoq, detaljinnguit tamaqqeqqeqqinnaasa imaat eqqaamasaramigit tassa oqartarneratut skraldgrinertarpugut. Illariilittarpugut. Illariilittarpugut, aap, suu. Looqi, illit Ivalumik suleqatitut qanoq ilisaritikkusuppiuk? Tassa Ivalu imaat arlaatigut eqqarleriinnerput malussarfigisarpara. Imaakkami siuligut qanitariipput. Aap. Uanga aataqqeera Louis V. Geisler Looqi. Aap. Taavalu uuma aanaa, tassa soraluarisimavaa aanat. Katrine. Siulleq. Aap. Taanna. Aanaqqeeraq. Aanaqqi. Tassa uanga ataqqeerma Aanaqqia soraluarivaa. Taamatut eqqaamaniarpara kukkunngikkuma. Tassa imaat periutsigut taakkua qanipput immaqa eqqarlerinitsinni ersiutigisartakkagut. Suliagut qimaakkaluartut aamma qiimanermik immitsinnut tunissuteqarfigisariaqarpugut. Suliarput nukissaqarfigeqqullugu. Tassami imaannaanngitsoq aamma aqqusaartarpasi aamma taanna. Aamma. Inissaqartussaavoq. Inuit ilaat nunatsinni 90 procent tassa lutherikkunnut kuisimapput taanna. Tassa amerlanerit immaqa persuarsiortarfinni kisimi naalagiartarput taavalu aamma qaqutikkut immaqa amerlanerit uku 90 procent naalagiartuaannanngillat. Ilissi ullutsinni naalagiartariaaseq Ivalu illit qanoq nalilerusuppiuk? Ullutsinni naalagiartariaaseq maannakkut maluginiakkama annersarivaat naalagiartartut amerliartoqqittut, meerannguaninngaanniit utoqqarnut sapaatikkut naalagiartitsilluni takussaasarput. Looqi, tassa upperisaq massakkut eqqartortillugu ila ukiuni kingullerni una nunatsinni upperisatoqarput, naggueqatigiit inuittut pingaartitagut sorlaqarfigut taakkua kuisimalernitta kingorna immaqa annaasimasagut amerlasuut taakkua eqqartorneqaqqilerput, eqeersimaarfigeqqilerpagut. Taava illit Facebookimut ikkussat asseq takutilaarusuppara una imatut oqaasertalersimava ukua Qaanaami qilaatersortut. Isiginnaaleraangakkit tiguartiffigisarpakka kingornussussaasutullu misigisimagaluarlunga. Illit isinni upperisatoqqagut soorlu makku qanoq isumaqarpat? Oqaasertaliisarneruna kukkusuusoq. Aamma taamanikkut ajoqersuisut taakkua maanga tikittut inoriaaserput naluaat. Taamaattumillu ilisimasaqarpallaannginnertik peqqutigalugu, soorlu upperiarsiornermi taavat uku takusagut ila upperisarsiornerat. Kisianni uku ulluinnarni inuunerminni uatitulli soorlu uanut tungiartarpunga nipilersortarpunga, nipilersuutitut atugaat. Kisianni tassa uanga taamatut allassimavunga, uanga aanaqqeeqqeera mequ Avanersuarmiuugami. Qularutiginnginnakku aamma tamakkuninnga atugaqartarsimassasoq. Taavalu aamma misilittarnerani misigisimasarlunga soorlu aallukkaluarukku tiguinnariaraluarlugu taavani imatut tunumiusut. Soorlumi oqarsinnaavunga soralussama tiguinnariaagai. Uanga aamma taamatut misigisimasaraluarlunga aallukkaluarukku. Kisianni isumaqanngilanga naalagiarnitta ingerlasarnera allanngortillugu qilaat ilanngunneqassasoq. Qilaat taamatut nipeqarpoq, tussiutip erinaa atorniagarput qanoq erineqarnersoq ersersinnaanngilaq, imaanngilaq nakkarsarniariga. Kisianni pattagassat kisimi taamaallaat tussiutip atorniakkatta erinaa saqqummersissinnaavaa. Taamaallaat qilaatip akuttussilersuinnarsinnaavaa. Taamaalilluni tussiut atorniagarput immaqa arlaat naluppagu, pattattoqaraluarpoq ingiorsinnaasaralugu qilaalersortoqaraluarpoq ingiorsinnaanngilaa. Taamaattumik assilianngorniarsaralugu imatut oqaatigisarpara. Naalagiartarnerput tassaassooq inuttatiginartutut isigisassarput allanngujaattoq. Allanngortuaraluarutsigu ima misigisimasinnaallugu uanga, tassaani Ivalu tatigiuminaattoq. Ullut tamaasa inuunera allanngorpoq. Oqartoqartorlu allanngorlunilu. Inuttut allanngujaattutut isigisinnaanngilara taamatut pissuseqaraluarpat. Aamma naalagiartarnerput ilusaa taamatut takorloorsinnaavaa. Allanngujaalluni ukiorpassuit ineriartortinneqarluni, nukittussuseqarluni iluseqartussaavoq. Ivalu, illit ila una eqqartortillugu makkua. Ila, okay, upperisatoqqagut naleqartitagut siorna uku massakkullu Kuisimalernittakkut qanoq ilillutit taakkua ila nalunngilara inuppassuit taakkua akulerisissinnaanerlugit, akulerisinneqarsinnaappat? Aap, uani Inuit Tro eqqarsaatigissagaanni taakkua Mosesi allat taanna siullermi allaqqapput, allaqqasoqarpoq Guutip nunarsuaq pilersitani pilersereernerata kingorna inuit suleqatigiilluarpallaaqimmata imaat oqqanik assigiinngitsunik tunioqarsimavai, tassa imaapput oqaatsit assigiinngitsut, tassani taamaalillutik oqaaseqatigiit imaat imminnut nassaariortorsinnarlutik nunarsuarmut allanut aallakaasimapput. Tassanilu eqqarsaatigigaanni nunarsuarmut allamut aallakaasimasut. Taava aamma taakkua ilagisimassuaat uagut siulitsinni taasagut inuit. Taavalu inuit upperisaat, Inuit Tro, taakkua malittarisassarpassuit assigiinngitsut misissoraanni. Taava Mosesi allat taanna sapingajuanni allaqqapput aamma malittarisassat taakkua assingi. Taamaattoqarpat qanoq iliussuugut, imaat una imanna imaattumik pisaqarutta qanoq tut suliarissuarput. Taakkua testamentitoqqamiittut tassani allaqqapput. Taamaammat pinngorfik tamatta ataasiuvoq. Oqarsinnaavunga aamma juutit taakkua eqqartugai testamentitoqqami allassimasut. Inatsisit qulit saniatigut 640 inatsiseqqanik inatsiseqarpiutit inooriaatsiminnut malitassaannik. Uagut aamma immaqa kalaallit imaluunniit inuit upperisarsiorneranni misissorsinnaagaluarpugut, Allerneri allarpassuillu qassiusut kisissinnaagaluarpagut malitassat. Taamaasilluta imatut paasivara tamatta inissaqassuugut. Ila, taanna, suu, taannaana oqaaseq. Suu. Naakkaluartoq una ima unitsinnianngikkaluarpassi. Aap. Piffissaq ingerlapallammat angumerisassarpassuaqarpugut suli. Aap. Taamaammat Ivalu, qujanarujorujussuaq, illit maani tupaallatsitseqataanitsinnut suleqataagavit. Taamaalluta, qilanaarpunga takoqqi. Suu, taamaammat qujanarujussuaq Ivalu, suuffami issiaqataasinnaagavit, pattaaterujussuarniarsiuk. Ja. Qularnanngilaq taanna sivisoorujussuarmik eqqartorneqarsinnaasut. Ila, ila, ila. Una tallimanngornersiornerput uterfigilaassuarput. Ila. Ila. Looqi, tassa oqaluffimmi qanittumi ukiamik tusarnaartitsisoqarpoq. Tassani aamma malunnarpoq ila oqaluffimmi rappertoqarlunilu, Puula kalaallisut tuluttut qallunaatullu ingerlatsitsivoq. Malunnartupilorujussuuvoq ammasoq ila kikkut tamarmik tikilluaqqusaasut tassani unnummut ataatsimualaarparput inuit nuannersumik. Tassani illit kvintettit Looqi bandeqarputit nammineq. Taakkua qaaqqurusuppakka, tikilluaqqusigit, Jihu Malu Odiberg, Alfred Mathiassen, Malene Junge Jørgensen aamma Hans Henrik Suersaq Poulsen. Taava Looqi, illit multi-instrumentalistiutit tassa qarlortaat nassarpaat. Nipilersoqataalerputit. Ikanerliussuutinngooq takattappika Looqi nipilersorluarsaatissaani naatsoqqusaarlulaaraluartoq. Pattaatilaarniarsiuk. Scenemukaatissaannik. Aap, tassa oqaatigisinnaavara, nå, sumut issigissanerpunga. Guutinga illimmi atussagamikku tassa taanna tusarnaartitsissutigivaat nipaannarmik tassa imatut instrumentiinnarnik atussuaat. Suu, taava Looqi nipigissalaartussaagamiuk aana ajornaqaaq angut ataaseq. Ja. Ajorpasinngilaq. Piareerussi takanna. Loqqi Quintettianut qujanarujussuaq. Ajornaqaaq alutornarput tassa tusarnerluinnarpusi aamma takorpiarneq ajoratsigit taamatut nipilersoq. Aap. Qujanaqaaq taamatut bandiliorsimagavit imaluunniit Tihumuna. Aap, Tihu Quintettia Loqqillu. Nuanneq. Loqqi, tassa illit nipilersornermut silaqanngilatit aamma tassa takuatsigit aatsaannguaq tværfløjtiputit qanoq ippinnsi? Ima kingullermik assorujussuaq sajukkama. Allaanngilaq taamani 96-imi orkestinngorniarluta makitsilluta soraarummeeratta ulloq taanna. Aap. Sajuttorujorujuullunga, imaat. Ulloq taanna erinniaq oqinneri ilaat pattattussaallu, erinniaq oqinneraali ilaat ullumikkut malaatiinnarlugu pattassinnaasara. Sajuttorujuullunga pattakkakku. Taava malugilerpara uku erinarsortartut arlaat pisattaminik aallarniartut imaat paarnaaqqasut ammarniarlugit. Tassa iliuusersimavunga ajorna. Massakkut ingerlalluartorujuuvutit. Ilaa, Loqqi, uku nipilersortarnerit eqqaalaassuarput tassa sorpassuit instrumentit ila atorsinnaavatit, aajuku assiuteqarpugut arlalinnik tassa organistitut taanna ilinniarnikuuvutit taanna nalunngilarput. Kisianni aamma nutsugiartarputit, uku una tværfløjtertarputit, harpi aamma aajuku alutornartorujussuaq immaqa Tihupiaq misilittarpat. Guitarertarputit, ukulelertarputit. Taava uku nutaanik qanoq ilikkagaqarusussutsit nipilersuutini suminngaanneerpa? Tassa imaat ilaquttakka illugiinni taakku aataajaara anaajaaralu. Taakkua tamarmik piginnaaneqarfigigaat malunnarpoq. Taamani 1927-mi aatama ajoqinngornerata kingorna Saqqami ajoqinngorsimagami. Naluara tassani pattangajaqarsimanersoq. Taava kisianni kangerlummi pigamik. Uteqqilluni kangerlummi pigami pattangajaqarsimannginnami. Taava aamma paasivara tassa oqaluttuarsiarisarlugu pattangajaqannginnami angiaannarmik tussiaqattaartut sungiusartarsimagai. Jaa. Taavalu Qeqertarsuarmi ilaat kangerlummukariarami, kangerlummiissinnarluni uteriarami oqarsimavoq kangerlummiut taava pattangiaasaannaapput angiaannarmik sungiusaraluarlutik. Tussiaqattaartut tusarnaarisimarutturamigit. Jaa. Taava aanangigaluara tassa taanna aamma uanga atorsinnaanngisannik salleriimmik qanersorissannik aamma sapinngitsorujussuuai. Taassuma qatanngutaa aamma meera tassa angaakkalumi uanga ajaakka. Uanga pikkorissivissorsinnaannginnama suupinerpoq tassa immaqa nunguussimagaanga taakkua imaat siulima. Kisiannimi kajaapputit. Suu, nalunngilaq tassa tassa ammaffigigakku nuannaarutigisarakkit taanna ajunngilaq. Loqqi, pulaartoqarusuppunga suuffamut. Soraluarnik, akkalisartupilorujussuarmik aatsaannguaq nipilersoqaternik. Aap. Tikilluaqqusiuk Hans Henrik Suersaq Poulsen. Hej. Naa, akkalisartuuterput, ajornaqaaq. Tikilluarujussuarit. Qujanaq. Atagu ilaqutariinnersi inissipallalaarusuppara. Kikkut tamarmik paasiniassuaq, qatannguteqarputit sisamanik assiutigaagut aajukua. Tassa Jaaku, Mati aamma Henriette arnamik taasarpaat. H.H. Suersaq illit Jaakup ernerivaatit. Suu. Ja. Taava tassa ilisimaneqarluarputit ila sinerissami isiginnaartitsisartutut, aliikkusersuisartutut, mersortartutut aamma kulturitoqqatsinni pingaartitsisumik siaruatitsisutut. Immaqa oqartoqarsinnaavoq akkaalisakujuttutit. Suu. Ila, suu. Akkaallu ataqatigiinnersi illit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Tassa meeraagallaruttali kangerlummiugallarmatali tassa akkakkunnut pulaartuartarnikuuvugut. Aamma kangerlummiikkunnaareertulli uangama 94-imi ila Kangerlummi pivunga. Aap. Taava 99-imi nuummata tassa Uummannamut. Uummannamut tikeraartarnikuuvagut. Qasseeraannarnik ukioqarluta tassa sivisuumik Uummannamiittarluta. Qeqertarsuarmut, Kangerlummut utitsiassuugut Uummannarmiuaqqatut oqalulluta. Seergussimalluta. Nuanneq. Tassa ilissi tassa Kangerlummiut. Ila. Suu. Kangerlummiupajuit aamma Else Danielsen isiginnaartitsisartoq Kangerlummiuuvoq eqqaalaarusuppara. kreativiteteqarluarpusi taamatut, pinngorartitsinermik soqutigisaqarpusi. Looqi, tassa eqqaallatsiarpit ilaqutariillusi nipilersornermik nuannarisaqarpusi. Assiutigaatsigit Hansinerup Suersuaq angerlarsimaffiani anaanaa Larsiina aana guitarerpoq, qittattoqarpoq. Aamma soralussatit tassa ataatsimualaarnermi appeqatigisarpatit, ilinnut qanoq isumaqarpa taamatut makkua soralussatit appisimaaqatigisinnaallugit? Nuannersorujussuuvoq. Aamma inuit nuannarisaramitsigut taamatut soorlu nalliuttorsiualaarnermi taamatut appissinnaagaangatta. Aap. Nuanneqaaq. Una pingajorput massakkut Salemmiunikkami ima suinni. Aap. Tassa aamma soqutigisaqarpoq tamakkuninnga. Kisianni guitariunerusumik immaqa taanna. Pattatillugu. Nå, qanoq pattanni ajorunarpoq. Aap. Pattattarunanngilaq. Tamassi taanna nipilersorneq ataatsimualaarfigilluarsinnaavarsi. HH Suersa tassa akka inuk ila qiimasuuvoq, unnuk aliikkutaaq una kammalaataa Kaali oqaluttuarmat tassa illarumatuunerama malunnarpoq aamma ilissi immaqa assigiiffigivarsi imminut illaatigilaarsinnaaneq. Taamaammat assini Facebookimi ikkussarnik takusaqalaassuugut illarnarmannaaqimmata immaqa tassuuna. Snescooter tulleriiaalaassapput. Ajornaqaaq uku aamma nuannisaqatigiipput nulianilu. Uku Hansinneri unaana imminut illaatigisinnaaneq soorlu akkaavit taamaaliorsinnaanera sunaana aliikkutaaq, tassa nuannersussarsiortuilluartarannuk. Akkaaralu imminut taanna illaatigilaartarneq ila ulluinnaat taama qanoq ulapippallaalaarluni aamma illalaarluni ila pingaartarnermut. Ippassaq aamma uanga taamaattumik pajaami assilivunga elastiskersuuvunga ileriarlugu imminut assili. Tassa. Akkalisavissoq. Suu. Suu. Looqi. Uummannarmiut inuulluaqqusimmata joorlalaateerpaluttumik tusaallatsiarpugut. Tassa joorlalaateertut nuannarisorujussuuatit. Aap. Joorlalaateertumik nuannarisarneq takusaqalaassuugut. Aap. Ajornaqaaq. Takiu isi tassa joorlalaateertartoq, una tyskeq sunartaana uumma joorlalaateriaasaa nuannariviuk? Qiimarpasikkami nipaa ila, nipaa qiimagami qiimatitsisinnaallunilu. Aap. Taamaalilluni tiguaasinnaalluni qiimatitsinera. Aap. Qiimmannartumik nipeqarnera taanna. Aap. Suu. Qunguilalaarlunilu. Suu. Atagu Looqi inuulluaqqusissummik pissaqartippatsigit. Takussuat. Hallo, lieber Ludwig. Man hat mir erzählt, dass du ein großer Fan der Jodelkunst bist und auch meine Lieder sehr gerne magst. Das ist zwar etwas ungewöhnlich für jemand, der auf der nördlichsten Landflächen unserer Erde lebt. Aber es gibt ja auch in Grönland sehr hohe Berge. Also, warum sollte man nicht auch in Grönland jodeln? Außerdem habe ich erfahren, dass du viel Gutes für die Menschen in deiner Heimat getan hast. Stellvertretend für deine Mitbürger möchte ich dir heute als Dankeschön einen besonderen Jodler überbringen. Dir, lieber Ludwig, alles Gute für die Zukunft und weiterhin viel Spaß mit meiner Jodelmusik und vielleicht klappt es ja irgendwann einmal mit einem persönlichen Auftritt in Grönland, um das Echo auf den Grünbärenfjord zu hören. Dein Takeo Ishii. Oqaasii atuarfiimmaarlutik atuarpallaassuakkakku. Angumerivatit. Tassa nunatsinni tikikkusussinnaarpasippoq. Ila. Imminnullu immikkut jodelalaarteerfigitilluni qanoq misigisimanarpa? Aqaatit. Qanoq misigisimanarpa? Tassa. Nuanneq, kisimigimi taaffissaqanngilaq ajornaqaaq. Assorsuaq taanna iluatsikkatsigu. Ila, nuannaarpugut. Nuanneq, assorujussuaq nuanneq. Tassa nuliavit oqaluttuuppaatigut Emilia, illit aamma jodelalaarteernerup tassa taamaasillutit snescooterismut ukkusissani eqqooqqaat aallaravit ilinniarutitaava apuukkavinnguit ilikkarsimavit? Tassa taamaappoq Ningatta Aatsimi Atillip aasiit suliartorsimallunga angerlartunga upernassakkut alianaassoruttortut pissikkunnaareersoq snescooterinik kalikkaminga. Tassami allamik susassaqannginnama taannari nillialerpunga, nillialerpunga. Uummanik ungasikkunnaarlugu ila soorlu ilisarnarsiartortoq ajornaqaarmi ilali, ilali. Nuannersiartuinnarluni. Taali. Nuannerpas. Tassa siornatigut naamivik nalugaluarakku. Aa, kisianni ilikkarpat. Suu, tassa. Massakkut jodelalaarteertarpit? Tassa imatorsuujunnaaruarput. Ima qimmassimaleriaraat jodelalaarteertaraluarput. Massa, okay. Takkuulooqi tassa unnuk halvanden timersuaq taamatut ingerlareerpoq. Qanoq misigisimanarpa taamatut suaq sammineqarluni? Illuaqqusisut tuppalleraavakka assut nuannaralugillu børnehjemmermiut aammalu Kaali. Imaat. Taavalu ernuttagut marluk aamma eqqaamanaaraluarput aappaa Uummannamiittoq aappaa Aasianniittoq. Soorunami eqqaanngitsorusunngilakka aamma taakkua. Aamma taakkunnguit uagut Emilialu inuunerput aamma annertuumik sunniuteqarfigisimavaat. Tassa taakkuukkua pillugit Uummannami ukiut 18-inik uninnganikuusugut. Ataataarummata qimannissaat uanga nuannarinagit. Taamaattumik peroriarmata. Misiliisariaqarpunga. Tassa. Taamaallunga soorlu taavani nunaqarnera nuannersoq qimallugu allamut massakkut. Maaniippunga. Looqi, tassa. Qujanaq taamatut ilisaritissinnaagakkit, aamma malunnarpoq inuppassuarnik qujamasuutigineqartutit, taamaammat sulilluarnissarnik siunissami kissaappakkit. Jodelalaati eqqartornerani. Soralussap jodelalaarteerfigilerpaatit. HH Scenimukaannerit. Yes. Aamma tumerparpaartoq Uwe Mørch, tumerparpaartussaaq qaaqqorusuppara. Tassa uagut nammineq nunatsinni aamma jodelalaatiuteqaratta. Aap. Aappi taanna, suu aana pattaaniarsiuk. Tumerparpaartussaq. Piumannguit una Daugaard Josefsenip ullaakkut qaammalersoq, jodelalaarteeqataarusukkuit tappika mikrofonissarputit aamma piumannguit tusarnaanngillat. Toqusaak. Suu, toqusaajoramik suu ajunngilluinnarpoq. Taava uku SMS-imi ajugaanikut oqaatigipallalaassuakka tassaappullu. Ane Jeremiassen Ilulissat, 15.000 kroninnakkagut pilluarujussuarit. Thomasine Ignatiussen, Kulusuk, aamma illit 15.000 kroninnakkagut, wow, Kulusumminngaanniit pilluarujussuarit, ilissilu SMS-ertut 2 kronimik ajunngitsuliornermut tapiingassi qujanarujorujussuaq asulersuaq SMS-inngilasi. Looqi. Aap. Unnuk nuannersumik naggasissuarput qiimalluta. Ila. Woo! Juu. Qanormi aasiit tallimanngorneq, arfininngorneq, tallimanngorneq. Ila. Tallimanngornersiorpugut, Hans Henrik Suersaq, Glenni, Uwe, takanna. Ullaakkut qaammalersoq inunnguaq aneerpoq. Kinami taava naapitassara, iori-eri-o, qaqqakkut majuarterpoq, silaannarissalaarpoq, avammullu isigisarluni. Iori-eri-o, lele, lorledi, iori. Aallaartuarpoq. Aa, inuugami kalaaliulluni. Iori, qaqqakkut majuarterpoq. Silaannarissalaarpoq. Avammullu isigisarluni. Taamatut inuuvoq nuannisartuarpoq, inuugami kalaaliulluni, iori, qaqqakkut majuarterpoq, silaannarissalaarpoq, avammullu isigisarluni. Iori,